Penaos e vez graet penaos e vez choazet tamm koad da gentañ? Tamm koad, tamm koad fo. Atav. Ya. Voilà la moyen de l'ober gant traoù all, met nin n'omp ket boas d'ober. Estor eo. Hemañ zo koad fo. Ha koad fresk atav. Ya. Fresk a-walc'h. Ez zo tra pil a venn zo pil de teir a zin zo. Ouais. Hag neuze, bon, ven troc'het ba 30 cm, dont ba ar machine. Ouais. Gant ar model neuze. Oh, memes model papad. Memes hini. Memes hini papad. Mais abalamour zo graet un tutlay hag un tudioù. Ha bloavezhioù all e vije graet met un tutlay. Ya. Ne vez ket eas da cheñch. Ha? Ar machine a zo reglet da ober... Ben, ket bez zo machine de ret gelei vi cheñch tu, vi hom tutlei hag un tudio. Ben vez graet pemp eur ar bolz d'un tudio, vez relg a machine d'ober pemp eur d'un tutlei en-dro. Ouais. Hag neuze am hent ma machine evit kreuzañ anezhi. Da gentañ. Ya, roustet da gentañ. Am hent evit echu ar votez. Ouais. Bon, mod all... Euh... Hag se a bouteilhed vez vez rot tout. Nan eus c'hoant brot, digaman, hein. Hag prest int pa, pa, pa n'eus ket a ezhomm da gempenn gant an dorn un dra bennak da, da Ah, non, non, non. Da polisañ, mais n'ouzon ket petra. Aze eo prest. Ya, ya, mais bon. N'eo ket peurechuet. Pas tre-tre, N'omp ket outi evit evit na. Ben là, eo mont tu all. Eo da ober bouteilh ar koad gant dorn. N'eo ket memes mod. Non. Donc voilà. Ha trouzus eo. Ah. Diaes eo chom pandeiz. Oh. Trouz. Goût kreisteiz. Goût kreisteiz. Voilà. Mais, mais vo paysan a-raok. Ah. Bremañ zo 13 vloaz zo on, on deut evel an him, peseurt mod hor boutailhañ. Ha voilà ar propriétaire, ou peus ket dra d'or dedans. Les eus ket d'or peus mod vegan. A bremañ a bremañ me zo tesket ar re all ober. Voilà. Voilà.